Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingya zati beggúnore añár torfóttu welcome Kingdom of Arakan TV channel ottu. Hás gorí aijja tarík óilde 13 tarík, 5 mac, 2024. Hás gorí onorár montú aigiyói onorár bái. Hás gorí hámica fottín onoráre kessú hotá tará hoói de yiánor mazé cúndor gorí onoráre kessú update onoráre fúnaiyum buli aró acá gorír. Beca beci cúkuriya. Te ar hás gorí duwá bái añárar mati táibo. Añárar uggúa bái mastor Muhammad Nusaf, ar uggúa añárar mastor Usoling. Te kessú hotá hoibo, ine hoibo, añí nize kessú onoráre hotá buzáiyum. Te yián to añárar mastor Muhammad Nusafe kessú hotá hoiyé, inor babote onoráre kessú hotá fúnaiyum, cúkuriya. Ar asé fúnaibar agottú 1 minit anik kessú hotá, onoráre añí 2 minit anik hotá hoi félai. Añárar bái mastor Muhammad Nusafor yián torfóttu cúru gorim, incállah. Onorá fúni faribá. Te hás gorí aijja iyót asé, eçé kessú añárar Rohingya zati asé, beci confuse mikká ói giyé de dehá zar. Mog bagiye foila goto foóru toccú hodún niyalaiyé, kulul loiyóre de asé, añárar Rohingyare de asé, oinno mikká loi zadde, héndilla hodún dehá zar, aijja hodún dehá zar, gura gara fuain cuain kulul loiyóre Mog bagiye de asé, iya uggúa pendi, mani pendi gorór héen hoddé, salaki gorór héen, índilla ari. Tóile manúic ín hondin héen goitté gile añí tuáñrare hoi baiththá gorí fúrai di felaiyum, bái ende kessú hotá hoi boicí fá. Ín óilde manúic ziín niki hítarar Mog bagir héçe accíl, hítarar manúic ar de asé manúic hodún foñte gañçe ói giyé de hítarare héndilla bálai gorór fán gorí hítarar zagat hítarar loi zargói de yián onorá Rohingya zatiye buzí no farer. Eçé kiyé kiyé hoité sadde hoóde bicí bálai gorér. Híyan deke daháiyore óra motto Twitter naiye, óra motto Twitter mazé leker. Hoóde añára hoóde Rekain hoóde Musulim hoóde añára hoóde bicí nitaingo bicí ese ese gorí thánda gorí añára zon zon milamici gorí Musulim óile añára óile táibolla sair. Añára mani ikká no gorír, folana no gorír, dosana no gorír, endilla hoóde hotá lekíyore tuliyore aner. Báiyain, tuáñra bedom no táikko, iín de asé tuáñrare hín dahádde no, tuáñrare aró kessú fúrai felibolla rasta lodde, mouka lodde. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrare entú añí faille daháiyum foto iín aijja noiya gorí di foto tulí diya. Iín añí tuáñrare daháiyum. Tóile báiyain, héndilla niya Arkanor hálot dinottú dine, dinottú dine fédara báiyain. Tuáñra Arkanor bútore zetará asó, maa boinain, baf báiyain. Tóile aijja arekkán update, arekkán update, noiya mikká update. Ziín niki eçé Mondu elakar, Busidong elakar mazé, ziín niki fara ókkol asé, héçe górwali, ziín niki family ókkol asé, hétarar héçe bóle ratiya Mog bagi ókkol zaiyóre, héçe Mog bagi ziín asé, ín beggún beddók Bangala wa. Tóile Bangala ókkol híine ki goré? Baade ki goré? Héen goitté gile, raite raite zaiyóre, manúic ókkol hoóde añára ar asé né, añáráre dóa bát dó na, héen goitté gile doroza kúla, doroza kúle manúic ókkol dóriyóre loi zaiyóre mari féle, házai féle, ham iya ekkán gorér. Hotá buzí faijjó niya? Tóile báiyain, endilla goríle keén óibo mamala? Tuáñra raite biyale honíkka héndilla dhahaiyé héen goillé tuáñra doroza kúli no diba. Doroza kúli diyé héen goillé motto tuáñrar uore mosibot zaibi. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla fura Rohingya zati zedún asó beggúne húciyari tákiba, ar de asé 13 tarík fara gile goi tuáñrar uore hálot fédar óibo, Bormar militariye hondilla goríyore goré de hín aijjó punze cá no goré, incállah goríle tuáñra dukkót fori zaiba goi. Hétolla zar zar bote tete húciyar seddí cá ói zogói, zar zattú ziyán mazé zendilla hába loi fare, safety loi fare, héndilla safety loi goi. Híyan Arkanore, Mogore héndilla goríyore báca gudá eri diban gorí, mela gudá eri diban gorí, eri diyore no zaiba goi. Hotá buzí faijjó né? Tóile báiyain, hotá lamba ói zaiboi. Añára hotá lamba no gorí, cúru gorí. Yián to añárar bái mastor Muhammad Nur sábe Amerikattú kessú añáráre hotá de beçaiye, onora fúniso, fúni saile onora buzí fariba. Farile añí de asé, toi Solimul Kalamor kilip kessú fúnaiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó hás gorí mor Ruáingga baf báiyain? Acá gorí onora beggún bála asó. Hás gorí aré foila sásé mor Allar cúkuriya, yar baade añárar Abul Kasim báiyore becá beci cúkuriya, añáre Kingdom of Arakan TV mare mouka diyé de híyanolla. Añí kessú aijja hotá hoité aiccí, baçir mare fúra diyum. Hotá hoiyúm de zibá uggúa Solimul Kalam asé, Australia mar táke, ite aijja ekkán rekod niyalaiyé, rekod niyalaiyé de ziín niki Bangladecór zobinor uore, zi hodún niki ARSA-r gunda ókkol asé, ziíne niki maa bóinor gúm haram gorí félaiyé, itarár kessú tarik goródde dahá zar. Toi yián mare Solimul Kalame 2017 túlata 2024 foijjonto zedún hotá hoiyé, iín beggún zat mare misá de hían, ar híte koumolla becá becí fonná foijjé, én hoiyaré koumoré hoói de asé, ar híte fonná fori tákileyó, añár zana motabek híte fonná kessú no foré, hítar bútore no duniyabi elóm asé, no akérator elóm asé. Tar hotáttu aijja sáf sáf gorí buzá giyé dé, híte crime group or fúañti, RSO r fúañti sáat asé dé hían, híte aijja sáf sáf gorí fura koumoré zana diyé. Hondilla eén hoilé, ziín niki RSO r gunda sunda ókkole kessú midiya Bangladecór kini aníyaré túra mura thiañ diyaré, koumolla ham gorír buli hoiyaré onorá beggúne deikkó dé óibo. Hotá híin ammare sólo kalame becá becí koumoré sáf aiyé dé, 30 bosór óiye añárar koum aijja ham gorédde, nizor koumolla, héndilla honíkkattú hímmot nái, ar héndilla manúic no uçóiyo. Bangladecór midiyar muúntu hotá hoibólla. Héndilla hoóiyaré sólo kalame becá becí sáf aiyé der, becá becí tarik gorér. Híanolla aññí sólo kalamottu hoilé sáf ammare juab diyum dé. Tui de becá becí fonná foijjós buli hoiyós duniyar aga matá zaiyaré, Ostréliya ammare nizor koumolla buli. Hon decór mare lo yián asé dé. Hon decór mare lo yián asé dé. Bormár decór mamalaré, Bormár decór mamalaré Bangladecór mare zaiyaré ze honó obóido gurufe, ze honó obóido gurufe Bangladecór midiyar muúntu tíaiyaré háñsa misá hoón, baade koumoré dúha doón, hían kitab honnúa mare, hon kitab hon mare asé hían tui ekkán agor añáre hoói aiccé. Bangladecór sórkaror hañsé aiyaré, Bangladecór midiyar hañsé aiyaré Bormár goórmene hoói faribóu dé. Ar Bormár goórmene ezazot dilé faribóu dé, añár manúic uggúa tor hañsé aibóu, tor midiyalla hotá hoibóu hén hoi faribóu dé. Obóido gurufe honódin Bangladecór midiyar muúntu zaiyaré hotábattára hoibólla, héndilla kanunor kitab tui hoçé niyalaiyós, tui hoçé foijjós? Tóile tui fonná foijjós dé duniyai yián ammare beggún búl, aññí yián nohoiyúm, toré tui sinta gorí saiyúm, tui hoiyódde hotá ammare juab diya foredde. Tóile tui ziín niki eçé aiyaré speech diyós koumor muúntu, tui sáf sáf gorí buzá zadde, tui crime group or fúañti, RSO r fúañti, tui ammare sáñt doódde, ar maa boinoré zulúm goródde, thiañ foicá diyaré, iín ammare tui sáf sáf gorí aró hoói di félaiyós dé, tui crime gorá boódde hían, Solimul Kalam. Kiyólla héndilla gorí hoói farer héen hoilé, Bangladecór goórmentor aññí becá becí cúkuriya gorí, ziín ammare honó Bangladecór goórment bazar nái, ziín niki Bangladecór kemp ammare Borgua Hindu héndilla héndilla hodún, APBM or fulic, dhoilla bodhilla hodún lamar fulic ókkolóre itará foicá hábai, deikkós ná tui, fizarar bútore góliye dé, honíkiye dala maribóu bóliyaré, fizarar bútore góliyaré hotá hoódde, maincé zone nodeké fán. Midiya hoóde íba hotá bit bazar ammare hoóde, hotá híin rasta ammare hoóde, fizarar bútore góli untú thala mariyaré, ziyól hánar dóil, gór ekkán ammare góliyaré, koumolla ham goródde néki híin, deikkós ná tui, ar tui fonná híin foijjós hoçé? Ar kanun tui ziín niki eçé kanun hoiyós, fura koumolla aijja 30 bosór óiye ham nogorót, ham goijjé dé koume endilla honíkka nouçé, bicí tarik gorót tui, tor tarikottú buzá zadde tui crime group or fúañti cíyar asós, ar refugee camp ammare zedúkun crime gorér, iín beggún tui goródde hían. Baki ziyaré muúmikká refugee camp ammare zedúkun maa boináin asó, Solimul Kalam Ostréliya ammare zibá asé, itar fothure sábai, benar dóri, ziín RSO r gunda sunda asé, itarár benar ókkol onorá fothure sábai, sáf sáf gorí zana dode fura duniyar adde Ostréliyar hókumotoré, Solimul Kalam hoódde íte crime garabadde, zulúm garabadde yían, yían óilde juab. Kiyólla íte bóle fonná foijjé dé, Ostréliya zaiyaré nizor koumolla ham goríbolla. Eé? Tui hon kanun ammare faiyós dé? Eé? Obóido gurufe zaiyaré midiyar muúntu hotá hoibólla hon kanunot faiyós tui? Yían tui zanos né? Tor garottú tui sinos né? Iín tui ki hoiyós dé? Fura koumoré tui juab diyé. Tui hoçé faiyós dé hotá iín? Faribí né tui? Ji, ji, onora fúni faijjó, alhamdulillah, cúkuriya. Yián to añár bái Mamun Nur sábe kessú hotá hoiyé, onora fúni faijjó. Beca beci cúkuriya. Tóile hás gorí dusra lombor mazé onoráre Solimul Kalame ki hoitó saidé, yián ekká gorí fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Macállah, macállah. Añárar zibá niki uggwá murubbi sáb asé, Kukulin sáb, beci cúndor ham gorér, macállah, aró summa de. Ói, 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 beci cúkuriya, macállah, beca beci cúkuriya, Solimul Kalam. Ín manúic ze zelai gor, híinoré maincé kurusu goré dé. Tuñí zettó thelai gor, tuñí yó dase mane ki, híinoré ki goríba, kurusu goríba. Hítararé hoiyé dé, mari félo, mari félo, Allaré dhora no foribó. ARSA hoçé hoçé tuwai asé, kemor mazé mari félo, mari félo, tui yó hélai no mare dé, tui yó híinor mazé cíyar accíli, involve accíli dé tolla, hotá híin tottú kurusu gorá foré dé. Hotá buzí faijjó né? Solimul Kalam, cóñça manúic, cóñça, cóñça damak, cóñça damak loi cóñça hotá hoiccé na, dhoóñr hotá kiyólla hoós. Koumor muntu sáf gorí kiyólla dóra dibolla aiyó. Buzí faijjó né? Tóile ma bade ki hoibá de? Toi maincóre de asé, media interview dite dehá zar Bangladecor zominor mazé. Ói media interview dile rasta road or mazé, somonir mazé, ze hono zagar mazé, manúic muzuri sóde, tade gór bútore golai ar ekan media gorá. Ibá hon hísab tor ibá? Tui hénken, tui ar duniyar mazé manúic no táke, dóure kunuccóre zibá asé, ibá mane ki sáf sutra gorí clear gorí dite aiccó deri. Añí maincé yar age ekkana biccác no goilleyó, añí de asé folana involve nai, folana giya nai. Tottú ye barabor hoibe, tui zettór mazé yar mazé paban goijjá, Bera Solimar fúañti, hétarar fúañti, bade Rezauddinor fúañti, Rezauddin hétarar loi, Kukuling loiyóre bade ítara beggún link asé to, tottú hámaká hotá híinoré kurusu gorá no foré, noóile tui ere sit fon na. Buzí faijjó né, Solimul Kalam? Báico, guccá tuccá no hobi deri, ki goríbi? Hotá buzí faijjó né? Ar nizor gán nize báfiso. Nizor gán nize ar zonoré kabu goitté, ar zonoré hókum goitté age nizor híkka báfi saiyó. Añí ikká tuáñra báñgi hoóir, age nizor híkka báfi sai, bade ar zonoré hoiyó. Tuáñr boc hoddúr óiye, tuñí hoddúror mazé tuáñr zindigi honil óiye, híin tuáñr gún tuñí nize baze báfiso. Ar zonoré tuñí estabbal no goijjó, kiyá tuáñr estabbal tuñí goró. Ar zonoré estabbal no goijjó. Buzí faijjó né? Solimul Kalam, gura báico, guccá tuccá no óiba deri, keéngori íba corom lagebo tuáñráre. Buzí faijjó né? Buzí no faribá tuáñra. Tuáñrattú koumoré miçá hotá hoói, miçá hotá hoói, sáf goríyore tuáñrattú koum beggún natta hoói gorí diya foribó. Uggúa kemor mazé dhulunor fuain de uddá hoódde ki folana ye goródde, folana ye icára didi gorá hoódde héen gor. Há? Yá tui hoódde íte firis ói giyé, íte sáf ói giyé, íte dhoóñr ham gorí gele í midiyar mazé ere muúntu, giya di. Duniyair mazé endilla ekkán duniyair mazé buzí saidde bazi ól siçor lagala manúic enge dhoóñr manúic boni bolla no dehón no muitto uggúa. Sainda farar bolot uggúa keéngori no dehón na. Lal dola bolot uggúa, fona bolot. Íte ki goré no dehón? Idiye eilla sit loi bolla héen goródde. E ar mazé paban goijjé bóli ítara. Bazi ókkol duniyair mazé. Sép fele dóre maincé yar nam dóille. Héçe gán to tuáñra héilla gorí óre baade duniyar moddé sáf kualaite, to tuáñra sáf kualaite sailé fuçí masottú dúile honódin faní no niyóle. Hór faní za, za táke bóle mas siri siri zaile giyó, fuçí masottú hór faní no niyóle, sáf faní no niyóle, hór faní niyóle de. Buzí faijjó né? Tuáñra eddúr óile buzí faijjó, baade ar ki hoibá de? Te ei siyasotdar, siyasotor ham aró suttur futtur chairman hísabe hamoré gorí zadde yíanor mazé fura Rohingya koumor torfóttu koumolla dasi. Ar tui hoódde ki fura Rohingyar koumor, to fura Rohingyar koumor bada no diyó Solimul Kalam. Tuáñttu damak nai de tolla tuñí hotá yían hoódde. Eçé fura koum ítararé ki no goré, accept no goré to. Hítarar gom hoó, hítara chairman, hítarar gorór fura koumor bada di hotá no hoiyó. Buzí faijjó né? Ín tuáñrattú lage de, ín añárattú no lage, ín añárattú bicí dur óiyin, bicí kua goré ín. Kiyá tuáñrattú fara, tuáñra de Allah aiccé bangoré, fara aiccé bangoré to, yar mazé, seat belt, seat loi bolla, í seat loi bolla óile tuáñrattú beggúnore gom hoó foribó, beggúnore baba dhaka foribó tuáñrattú. Buzí faijjó né? Elóm ín ola foijjó de yar zonor dhula sibi bolla. Há? Toba tilla la hawla, corom laga foribó noni bazi ól duniyar mazé. Ziyán dase ekkán, ziyán gorér, midiyare zanar, Bangladecor hukumot loi boner, ham gorér. Te endilla duniyar modot loibolla kucíc gorér, Twitteror mazé Twitterore active raikké. 24 góntar mazé 24 gónta Twitter account or mazé lekaleki gorér, Moge hon thaimot háre maijjé, hon thaimot háre dóijje, hon Moge háre hon thaimot maijjé, hon thaimot háre maincé guñça, eçé odi media mazé interview dite no dehón na, añára Arkan óile support di hén hoiyé, tui hana mazé no fúnor né Solimul Kalum? Mog hoçé maijjé de, Mog honnát maijjé de? Mogor fáñti zaiyóre Rohingyare maredde. Ín sogó no degó niki, tuáñra hát zuwa na niki? Sogó no degó? Ín banai banai hotá kiyólla hodún, hotá hodún kiyólla niyalai dódde? Nizor nize hotár buzó no óibo. Tuáñra nizore nize gaa mazé no, duniyar mazé no añçódde na tuáñra. Boddóro babu gorí hoóidde. Tuñí zeto boddóro babu hoó, tuáñre boddóro babu gorí hoóidde. Goto ailla fañça Solime zeilla hoiyé, ítara fañça Solimore héinda zuwab di. Tuñí zeilla boddóro babu hoó, tuáñre héinda boddóro babu zuwab didde. Tuñí ikká lari hoilé bade añára lari hoi felaiyum. Ze zendilla hoibo héinda zuwab, badda hoilé hakku, hakku zuwab, hakku hoilé badda zuwab. Mamu hoilé nana zuwab. Buzí faijjó né? Eçé honíkkare córma nái. Ehón online or mazé court kasári taiyum, ehón online e to ki óibo, beggún online e soribo de. Eçé ar Rohingya to oinno zaga nái de, goríbolla. Noóile asé né nái, tuáñra soó na. Gom ói zagói. Tuáñra koumor muntu ebbe saf sutra clear ói gila goi diya. Tuáñra ubar o party banai diyan, hala party banai diyan. Solimul Kalandar ari. Buzí faijjó né? Tóile báiyain, cúkuriya. Allah taala beggúnore bála rakók. Yián to báiyain uggwar hotá fúnaibolla sailam, incállah next video mazé íbar gán loi cúru goríyum. Hotá lamba ói zargói, maincé fúnte, maincé bicí kusai gorér, video lamba ói zargói de yíanolla. Añí barir mazé fúrai bile yá uddá bicí ói giyói. Tóile eçé kessú hotá hoiyé de híin onora cúndor gorí ore fúniyore buzí loiba deri. Bec kom óile maf gorí diyo. Hás gorí Arkanor zukkat yián raikkó, Arkanor hon thaimor mazé hotún óde, hondilla óde, híin aijjó honikka Allahu alam, honikka hoi no fare. Tóile fura Rohingya zati zedún asó, beggúne de asé onora ki goríba? Ekkana gorí ore Allar waste meherbani gorí ore koumolla báfi zaiba deri, Arkanor maa boin asé de ítaralla, báiyain hodún asé de ítaralla. Tóile cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.